Bangladesh Prime Minister Sheikh Hasina asopi Saima Wazed aphan World Health Organization Southeast Asia angkang apharman Regional Director anghoi along aphan amen kangvai pon. Bangladesh Prime Minister Sheikh Hasina asopi Saima Wazed kevangji 2024 aningkan Thangthang achiklo niphai 1 arni pen WHO Southeast Asia Regional Director anghoi hi ponpo. Birta kiri ponlong ateng ke kevangji WHO Southeast Asia Regional Director aphan kangvai pon Saima Wazed lake inut mental health along kethekser abangpi lo. Labangso anghoi aphan bangphu kangvai pon ahut Nepal pen World Health Organization along klembom barim Doctor Sambhu Prasad Acharya si chepatedunlo. Labangso kangvai keparo pon lake WHO Southeast Asia angkang along kedodun adet kedo-an ingdeng 76 WHO Southeast Asia along committee amei kangni pon ahutsi klem ponlo. World Health Organization ahin pen kepachini pon ateng ke labangso Regional Director kangvai pon aphuthak Arkoi achiklo niphai 22 pen 27 arni an Switzerland, Geneva along kedoji ingdeng 154 amei ahutsi paklang ponpo. Saima Wazed sitame 2024 aningkan Thangthang achiklo niphai 1 arni pensi amethang anghoi chini ponpo. World Desk Report, Karbi Anglong Live.